Академик Владимир Ларионов аатынан Инникигэ харды научнай-практическай конференция үгэс быһыытынан сыллата ыытыллар. Быйыл республика тыһыынча кэриҥэ эдэр чинчийээччитэ 28 улуустан муһунна. Бэлиэтиир буоллахха, былырыыҥҥы конференцияҕа бастаабыт оҕолор дойду таһымыгар ситиһиилээхтик кыттан, Саха сирин хамаандата Россия саамай үрдүк наҕараадатын Суперкубогы ылбыта. Коллегам Евгений Тойтонов Инникигэ харды конференция быыһын сэкэтин көрдө. Бу тэрээһин хайдах саҕаламмытай, бастакы сылларга кыттыбыт, ситиһилэммит оҕолор ханна тиийдилэр? Онтон да атын ыйытыга хоруй көрдөөтө. 20 сыл анараа өттүгэр бастакы президент Михаил Николаев өйөбүлүнэн Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция республикаҕа аан бастакытын ыытыллыбыта. Ити кэмтэн саҕалаан оскуола үөрэнээччилэригэр наука аана тэлэччи арыллыбыта. 2001-2002 үөрэх дьылыгар конференция хас биирдии сүһүөҕүн ааһан Артур Федоров наукаҕа бэйэтин суолун тобулбута. Школьный таһалаан улуусунай, потом республиканскай, всероссийскай кыттан, онно ол Москва Бауманка бар диютум, онно ситиһиилээхтик кыттаммын Америкаҕа туох биэрбиттэрэ приглашение, онно ол 2 сылга бар диютум онно Америка конференцията Intel ISF диэтэ, штат Огайо, город Кливленд. Инники академия басыынан туран хаҥа билсиилэри биэрбитэ, уонна туох докладтарбын научное исследование хайдах оҥоһулларын, хайдах докладтыырын, хайдах выступайдыырбын основной базасынан ылбытым диэхэ. 21 төгүлүн ыытыллыбыт регионнааҕы наука симпозиумун бары сүһүөҕэр 3 тыһыынчаттан тахса чинчийии көрүлүннэ. Кыттааччылар үлэлэрин республика биллэр учуонайдара, наука доктордара, кандидаттара сыаналаатылар. Биһи да билбит буоллаҕына, оҕо бэйэтэ оҥорбут үлэтэ буолуохтаах. Боростуой даҕаны буоллун, тоҕо наһаа уустуга да суох улахан наука өттүнэн даҕаны улахан уустуга суох буолан баран, оҕо бэйэтэ илиитин оҥорбут буолуохтаах. Уонна ол илиитин оҥорбут үлэтин бэйэтэ опыттарын бэйэтэ обработкалаан, үөрэтэн, түмүк оҥорон, бэйэтэ ону үчүгэйдик кэпсиир буоллаҕына, ол үчүгэйдик аналанар. Өй, билии, наука түһүлгэтигэр быйыл тыһыынчаны кыайбат оҕо кэлэн 29 хайысханан кэтээн көрүүтүн чинчийиитин билиһиннэрдэ. Оҕолор интэриэстэрэ арааһынай. Оттон холобура тымныы условияҕа хайдах дьиэни тутуохха сөбүй диэн проектор оҥороллор. Ханна материал сөп бассыан сөбүн диэни көрөллөр. Ону таһынан даже билигин оҕолор холобура кыһыҥҥы кэмҥэ киһи настроениета хайдах көтөгүөххэ сөбүй диэн. Аны биир сылынан республикабытыгар аан дойдутааҕы өй оонньуута ыытыллыаҕа. Онно бэлэмнэнэн сорох оҕолор үлэлэрин омук тылынан кэпсээтилэр. Конференциябит түмүгүнэн биһиги оҕолорбут научнай конференциялэргэ Россияҕа кытта барыахтаахтар. Холобура буллаҕына бу 600-тэн тахха улахан оҕолорбутуттан 200 чоҕону ыытыахтаахпыт. Бу Москваҕа ыытыахтаахпыт, Санкт-Петербурга ыытыахтаахпыт, Новосибирскайга, Казаньга, Ярославльга. Оҕолор араас темаҕа үлэлэспиттэр. Ол иһигэр ыччаты эт-хаан өттүнэн сайыннарар бырайыактар эмиэ бааллар. Агро хайысхалаах Тулагы оскуолатын үөрэнээччилэрэ өбүгэ оонньуутун 3 сыл устата чинчийэн, от охсуутугар ордук көмөлөһөр көрүҥнэри быһаарбыттар. Тоҕус көрүҥнээх, аны ити упражнениеларбыт от охсуутугар көмөлөһөллөр. Тоҕо от охсуута аһар элбэх сэнини барыр. Ол сэнини бараабыт гына курдук тоҕо биһинник упражнениеларын көрбүт. Ол упражнениеларбыт кыһыны быһан оһорбут. Мантан сүрүннэринэн сытар ынаҕы туруоруу атах былчыҥын, кырнаастааһын, түөс уонна илии былчыҥын сайыннарарга көмөлөөхтөр. Итини тэҥэ буурдааһын уонна чохчоохой киһи уопсай туругун тупсарарга эти-хааны бүттүүн эрчийэргэ туһалаах. Упражнениелар миэхэ олус көмөлөспүттэр от охсорбор, эдэр күрэхтэһиигэ кыттарбар. Онно эти упражнениелар миэхэ олус чугастар. Ол иһин эти кэнниттэн мин Атласов Антон Викторовичтыын физрук учууталын кытта, ону Туяра Семеновлын психолог учууталын кытта эти проекпытын оҥорбуппут. Руслан уонна Женя бу үлэлэринэн быйылгы конференцияҕа иккис миэстэ буолары ситистилэр. Аны кулун тутар ыйга Казань куоракка күрэхтэһэ барыахтара. Экспертэр кэтээн көрүүлэринэн олохпут сайдан истэҕин аайы оҕолор техническэй наукаҕа сыһыаннаах чинчийиилэрэ сыллата элбээн иһэр. Мантан сиэттэрэн симпозиумҥа аҥардас дакылааттарынан эрэ муҥурдаммакка, математика, физика уонна информатика предметтарыгар бүтүн Россиятааҕы олимпиада ыытыллар. Былырыын Саха сирин хамаандата дойду саамай улахан наҕараадатын научнай кубогы ылары ситиспитэ. Мантан сиэттэрэн киин куораппытыгар Барҕарыы национальнай фондаттан ураты оҕо талаанын арыйар икки сүрүн киининэн Республика Аччыгый наука академията ааттаммыта. Евгений Тойтонов, Евгений Лугинов, Владимир Таюрскай, Күнтэн күн, Чугускай.